Sampi ti ngembuan kuasa. Menyadi dalam Kristus, nuan dikumbai anak Tuhan. Nuan endang citizen ari serega. Kitai tu endang sigi orang ti datai ari serega. Nyadi, semua utai enda tau enda ari atas nyin magang baru iya ke baruh. Enda nyalah baka tua ke besampi. Tua besampi enda tau enda ari atas. Bereti kitai ari uhh God thrones okay ari takhta Tuhan nya kitai besampi. Laban kitai nemu iya udah menang. Nya alai tuan atau nak besampi ari pemenang nya. Ngambi ke sampi tuan nya tadi ngembuan kuasa. Tua pan nemu menyadi dalam Kristus. Aku selalu madah nuan ngelala Tuhan, nuan ngelala nuan empu. Nuan ngelala Tuhan, nuan ngelala Jesus, nuan ngelala Sitan. Laban utai tu iya nya related. Okay, utai tu iya nya bekaul utai tu menyadi dalam Kristus. Nyadi kitai tu orang ti bepengarap enda tau enda ngembuan sampi ti ngembuan kuasa. Enti kitai meda ba dalam gereja kitai selalu besampi kadang-kadang nya sampi kitai tu panjai kadang-kadang nya sampi kitai tu pandak tang enti kita nanya pendapat aku menyadi dalam Kristus nadai penanggul. Enti ka sampi nuan panjai, panjai meh. Enti ka sampi nuan pandak, pandak meh. Amat meh ba dalam bup kudus nya bisi madah sampi nuan anang panjai tu nya tu nya ku iya. Sampi kitai tu anang bejaku sengapa reti iya. Okay. Sampi tu atu mesti ka bisi tuju. Sampi tu atu mesti ka bisi kebuah iya. Okay. Ukai reti nya tadi kitai enda ulih besampi panjai tauka pandai aja lah ku kitai. Okay. Penting iya amat sampi nuan nya ngembuan pengarap. Nama ti disebut nuan nya dia nuan pengarap nuan diengkah nuan ba jaku nuan nya. Mereti nama ti aku. Nya mih nama kebuah kitai besampi laban kitai ngengkahka pengarap kitai betul. Betul kitai ngengkah pengarap kitai ngagai Tuhan Jesus ngagai Roh Kudus betul. Tang tu tadi kitai nyadi dalam Kristus enda tau nak ngengkahka pengarap kitai ngagai jaku kitai nya nuju Tuhan. Okay. Sampi terima kasih. Besyukur ku Tuhan nuan udah meri ku kerita. Terima kasih Tuhan sehari tu umur aku majak niki. Terima kasih Tuhan laban aku udah ngasai ke pengasih nuan. Terima kasih laban utai dah dikaga nuan nya Tuhan diasai ka aku utai nya nyemetak bendar utai nya amat bendar. Besyukur ku Tuhan laban gaji ku besetu. Besyukur ku Tuhan laban aku agi ulih nyembah agi ulih muji nuan. Seagi seput ku bisi ku kitai, kitai besyukur, kitai beterima kasih ngagai Tuhan. Menyadi dalam Kristus, sebedau aku ngemanyai ke tu iya nya nama-nama okay tu prinsip iya dalam sampi nama-nama utai ke disebut nuan, nama-nama utai ke dikaga nuan ke Tuhan enda tau enda, enda tau enda. Orang ika besampi nya enda tau enda ngembuan pengarap, ngembuan iman ku kitai. Pengawa Tuhan digaga nuan enggau aku ka bekeni kati pan enti nuan enda beriman lebih-lebih agi kaul nuan enggau Roh Kudus, Jesus Kristus nya semina keagamaan aja. Mereti kitai nya semina keagamaan aja. Pengawa Tuhan enda ngira bekeni gaya ke ka iya tua sharing jaku Tuhan ka iya tua dalam sampi ka iya tua dalam nama-nama aja meh. Iman nya meh kunchi iya pengarap nya meh kunchi iya. Ngai ke pengawa nya lagi nyadi keagamaan aja semina ngudah ke aja. Nyadi utai ba dalam nya tadi agi nentu betul. Nyadi tua mansut diri empu semina ngudah ke aja. Ngambi ke nya tadi nyukup ke jam aja. Sejam aja dalam kereja. Oh berapa minit nuan tadi besampi setengah jam ja chukup ku kitai. Okay tu ngagai uhh semua kitai meh tang pelaba ke aku tu semina disebut aku begitu aja tang laban aku udah ngasai ku ti bansa tu. Nyadi enda semua meh ku aku tu tadi nitih ke pejalai nuan enggau. Tuhan kitai. Ok, nyadi sampi ti ngembuan kuasa aram kitai mereti ke iya. Bisi kena tua besampi tua pejam mata tauka tua buka mata. Nya pan nadai penanggul. Nuan ka muka mata, nuan ka nutup mata reti iya nuan ka nama fokus concentrate okay on Jesus. Focus on Jesus. Nadai penanggul nya menyadi dalam Kristus ulih aja. Okay. Munyi ku aku tadi kadang-kadang kitai semina ka ngudah ke aja anya ga penanggul iya masalah iya. Nyadi dia tadi tua semina ka ngereja ke aja. Tang ba dalam nya tadi tua nadai hormat ngagai Tuhan, tua nadai uhh nama nya tadi pengarap tua nya tadi ulih niki nurun au tikas inya tadi kitai mesti ka nemu nya. Ya kadang nurun kadang niki kadang meda situasi tu begitu kadang oh aku enda percaya laban iya tu begitu udah nya lagi peda iya bisi nya baru ga nyadi oh aku percaya iya nya dini enda keadaan situasi ulih ngasuh iman nuan niki bisi tikas iya ulih ngasuh iman nuan nurun. Mereti kitai strategi sitan. Nyerang ari runding, nyerang ari ati. Mereti kitai. Nyerang ari emosi nuan. Enda iya tak tulih ke nuan iya ngelaban orang bukai kena iya ngerusak ke orang ke disayau ke nuan. Puji Tuhan. Amen. Nya meh sitan ngai man meda kitai ti nemu keni gaya bekerja ku deh. Dijaga iya manah-manah kitai. Diperati kia kitai. Amat mih dikumbai Jesus madah ngagai iya, Kini nuan segau-segau bejalai. Ok, baka ke video aku udah uhh dipeda kitai diperati kitai nya deh. Kini nuan iya madah ngagai sitan nya Lucifer nya. Segau-segau ngeliling dunya ku iya, segau-segau mih. Ni ku iya aja laban iya ka nemu baka ni gaya pengidup mensia. Nya meh. Iya ke ulih didempa iya, iya ke ulih ditangkap iya, iya ke ulih dipengaruh iya kena meh kitai. Tu meh nama dikumbai peperangan rohani. Sampi nuan enda tau enda bisa. Bisa ku aku tu tadi ukai bisa ai alkohol nya eh. Bisa ku aku tu tadi iya nya ngembuan kuasa. Amen. Ngembuan kuasa. Tang mayuh kitai nadai perubahan dalam idup. Taja pan tua besampi nya tadi besepul ja jaku tua. Bebuih ja. Ari iwa nya pansut mulut tua bebuih ja. Tang nadai perubahan idup. Bisi kena nuan ngasai ke baka nya. Sama aja. 40 taun ku menyadi dalam Kristus ku tua. Eh aku 35 taun, 30 taun ku dalam gereja. Bisi kena nuan ngembuan pengalaman enggau Tuhan. Bisi kena sampi nuan nya tadi dipeda nuan nyadi ba mata nuan. Bisi kena nuan tu tadi berubah penderian nuan. Laban tiap-tiap iko orang ke betul-betul enggau Tuhan tu tadi sida iya deka berubah. Tetap berubah. Iman sida tetap niki. Okay ku aku tu tadi. Tetap niki tu tetap beriman semampai angat degree pengangat inya tadi semampai niki bereti nama ti aku tikas iya tadi semampai niki. Nyadi dalam Kristus enti tuan meratika siko orang ti nama Elijah. Siko orang ti nama Elijah dikena Tuhan menyadi dalam Kristus. Aram kitai meratika satu Raja bab 17 ayat 1. Laban Elijah ditu iya besampi nadai ujan ba menua Israel. Uji tuan meratika. Sampi ti ngembuan kuasa tu iya nya sampi ti disaut Tuhan mereti kitai. Sampi ti disaut Tuhan. Nadai siti utai manah digaga nuan ngambi Tuhan tu champur tangan. Enda. Runding tua lebuh tua besampi anang ari tua dulu. Runding tua lebuh tua besampi mesti ka ari atas tua. Ari tikas ti paling tinggi, ari tikas ari Tuhan nyempu, ari pemenang nyempu, ari the God throne, ari takhta Tuhan nyempu. Runding tua enda tau enda ba atas din. Laban semua nya Agi ingat kitai pemati Jesus? Semua iya udah selesai. Diatu nganti nuan aja ka make it declaration. Mereti kitai. Tu meh Elijah tu tadi okay. Nyadi siku nabi ke benama Elijah ke datai ari Tisbe di menua Gilead bejaku ngagai Rajah Ahab. Ku iya, Dalam nama Tuhan Allah Taala ti idup, ke disembah orang Israel sereta dipetuaika aku, ku iya, Aku madahka ngagai nuan, menua Israel nadai ambun tauka ujan dalam dua tauka tiga taun ti deka datai tu, nyentuk ngagai maya aku ngasuh hari ujan. Ji perati ke. Lebuh orang iya ke ngembuan pemendar tauka disebut orang ti uhh benar ko kitai ngambi jaku Melayu mimit orang ti benar. Iya ke bendar iya amat orang nya disebut orang yang benar nya tadi nama kebuah pemendar jaku Jesus firman iya empu udah tumbuh ba dalam pengidup nuan. Kiba kanan nuan bejaku pengawa Tuhan nyadi laban nuan seiring ok seiring enggau jaku nya nuan di dalam jaku nya jaku nya di dalam nuan ok seiring. Enti tua belagu nya tadi tua ngena harmoni au siko ngena jako biasa siko ngena jako tinggi mimit uhh kitai nemu nemu meh iya ke teleba belagu nya iya bisi chara iya empu okay nyadi utai nya enda tau dulu enda tau dudi nyadi utai nya mesti ka serentak nya utai ku aku. Sampi nuan utai nya nyadi nyata. Okay nama tu utai ke enda alah enti baka ba sepital tadi penyakit semua un enda alah tu nuan bai pulai aja meh dasuh ne kerusi roda aja ku kitai. Datai di rumah nuan datai di nuan besampi kia. Pegila iya nyudah bejalai pegila. Nya. Nuan dikena Allah Taala. Semua kita semua kitai iya ke udah share like video tu. Kita dikena Allah Taala madah. Anang alah dikemeli ke sitan. Nuan dipilih selalu ku madah John bab 15 ayat 16. Ukai kita ti milih aku. Reti nya nuan nadai rega. Okay. Ba mata Tuhan nuan tu nadai rega. Iya ke bendar iya amat. Laban hak kitai agi ngan situasi Adam enggau Hawa udah nyual hak iya. Nyadi diatu nya meh Jesus madah kitai tu uhh reti jaku nya nadai hak. Nuan enda ulih milih aku nuan ukai nya sapa sapa nuan semina periuk aku ti tukang periuk. Nya alai badu bejaku awak ka aku bejaku ke nuan. Nadai rega kitai reti iya tadi ba mata Allah Taala Tuhan kitai. Nya mih aku milih nuan reti nya Tuhan ngemai kitai pulai baru. Nengah pemati iya Tuhan nuchi semua utai ngemai nuan pulai baru. Lebuh nuan pulai baru nya baru nuan ulih ngasaika semua utai ke disebut disemayaka Allah Taala ke nuan. Sigi diberi ngagai nuan. Penemu aku diberi ngagai nuan. Identiti autoriti ku diberi ku ngagai nuan. Utai ke ka aku nya peda ba Markus bab 16. Utai ke ka aku nya pemeri Tuhan enda sama enggau pemeri dunya. Okay. Pemeri Tuhan tu iya nya pemeri ti meruan belama iya. Nama kebuah? Laban Allah Taala kitai endang meruan belama iya. Aku dulu diatu enggau belama iya sama aja. Enti aku sayau ke nuan sapa ulih mutuska kaul nya? Nadai orang. Nadai orang. Enti aku ku Jesus, ooh selalu amat ku nyebut jaku nya, enti aku enda meri nyawa aku ngagai kita, Nadai siko orang ulih nyabut nyawa aku, ku Jesus. Nya. Tangga teratas ku kitai. Amen. Jadi ditu iya udah madah. Ba menua Israel ku iya nadai ambun tauka ujan dalam dua tiga taun ku iya ti deka datai tu nyentuk ngagai maya aku ngasuh hari ujan. Jaku maya aku ngasuh hari ujan tu penuh enggau authority, penuh enggau identity. Nuan enda tau nemu nya dulu. Legi nuan oh aku ka nitih ke siko nyin manah amat nih bekunsi. Oh aku ka nitih ke siko tu oh semua ti nyadi magang oh prophet prophet okay oh tu aku ka nitih ke siko tu ka nitih. Pasal kitai betitih ke orang menyadi dalam Kristus enda salah. Tang nuan enda tau enda ngembuan masa nuan empu okay menyelidiki. Okay. Menyelidiki nya aku selalu madah bandingka pengidup nuan enggau jaku udah ditulis ba Bup Kudus. Selalu banding, peratika enggau manah. Okay. Kitai ninga orang bekunsi, kitai ka ninga jaku Tuhan ke nya iya. Tujuan iya man. Ukai kitai fokus ngagai orang ke madah jaku Tuhan nya. Nya bedau nya. Bedau nya. Ukai meda gaya pemanah iya ba depan iya, kiba kanan iya belagu semua iya besampi Tuhan bekereja nengah iya. Bedau nya. Nuan dipinta ninga ke jaku Tuhan ti disebut iya nya dulu. Nya mesti dulu. Aaa nya ti aku menyadi dalam Kristus. Uji peratika. Elijah tu iya besampi au. Enti tuan meratika ba satu Raja bab 18 ayat 41 datai ke 46. Uji peratika. Nyadi ditu udah nya Elijah lalu bejaku ngagai Raja Ahab. Okay. Alai nuan makai, aku bisi ninga munyi auh ujan datai, ku iya. Uji peratika. Laban ditu Elijah iya ngasuh ujan nya nurun. Okay. Nyadi aku bisi ninga munyi auh ujan datai lebuh Ahab mansang makai Elijah niki ngagai tuchung bukit Karmel. Dia iya lalu meremi diri ke tanah. Pala iya ba entara patung iya, ku iya bejaku ngagai orang gaji iya, Uji perening tunga ke tasik. Orang gaji iya mupuk lalu pulai baru. Ku iya, Nadai aku meda utai. Elijah ngasuh iya ninjau tujuh kali. Chukup ke tujuh kali, orang gaji nya pulai lalu ku iya, Aku bisi meda siti mua hari mesai tapak jari, ku iya. Datai ari tasik. Elijah lalu bejaku ngagai orang gaji iya, Alai nuan mansang ngagai Raja Ahab lalu asuh iya nepan kerita perang iya lalu pulai ngaika iya tepanggang laban ujan, ku iya. Enda lama udah nya, langit nyau chelum lalu laban mua hari ribut belabuh muput lalu hari bangat amat ujan. Ahab nepan kerita perang iya lalu mupuk pulai ngagai Jesreel. Kuasa Tuhan lalu datai ngagai Elijah. Iya nyintalka gari iya erat ba punggung iya lalu belanda dulu ari Ahab nyentuk ngagai Jesreel. Okey. Lalu belanda dulu ari Ahab nyentuk ngagai Jesreel. Menyadi dalam Kristus lebuh Roh Kudus tu bekereja, Nama-nama utai ke enda disadang nuan, utai nya deka nyadi. Tu dikumbai aku supernatural. Pengawa Tuhan deka nyadi di dalam roh. Mereti kitai, pengawa nya enda tau enda diadu ke nuan dalam roh, nya baru iya. Okey, iya iya ukai biasa-biasa iya. Tang nya ni ko kitai lah okey laban nuan bisi ngembuan perjalanan enggau nuan enggau Tuhan. Nyadi aku pun enda ulih simply enda ulih sengapa madah ke begitu begitu nya enda laban lebuh kitai bekunsi tauka kitai besampi ngereja pengawa Tuhan meh nyadi dalam Kristus nuan udah mati. Brother Elvis nadai agi. Brother Elvis ke dulu nadai agi. Okey. Reti kitai nama utai ke aku. Pengawa ti jai enggau nama-nama iya ti dulu suba nadai agi. Diatu Brother Elvis diada ke baru. Iya deka ngereja ke pengawa Tuhan. Lalu orang enggai meda iya. Endang sigi amat dalam Bup Kudus pun orang enggai meda Jesus. Enti tuan ngereja ke penyalah, tuan enda tau nak diukum betul. Endang sigi patut. Kati Jesus nadai kala ngaga salah deh. Ukai mimit, ukai mayuh. Nadai kala ngaga salah, nadai dosa tang diukum mati. Adil ke enda? Nemu-nemu meh kitai nyawap nya. Dini nya ke bisi adil. Tang ketegal pengawa, ketegal pengawa ti diasuh apai iya digaga iya. Nya mih iya nyadi baka nya. Mereti kitai. Nyadi dia tu ulih mereti ke iya tadi. Elijah. Iya besampi. ngasuh ujan nya nurun. Uji tua merati ke. Ngembuan kuasa bereti tindak balas ari Tuhan nya tadi. Iya ninga jaku nuan. Iya nemu ati nuan. Mensia meda nama utai ke dipeda mata. Udah nya lagi tua lalu kuchah-kuchah bejaku ke orang. Kuchah-kuchah tua tu nya tu nya. Allah Taala nemu magang. A sampai Z pengawa nuan menyadi dalam Kristus. Okay, ditemu Allah Taala magang. Empai ada nuan, ditemu iya meh pun cherita nuan datai ke pengabis iya. Nama utai ka dilalai ke tua? Nama utai ka di um nyaga-nyaga ati begetu menyadi dalam Kristus? Nuan enda ulih nyaga ati orang sengapa enti nuan enda nemu diri empu sapa ba Tuhan. Mereti kitai nama utai ka aku? Sampi nuan enda tau enda bisa, enda tau enda ngembuan kuasa. Enti tu meretika ba James bab lima ayat 17 datai ke 18, Elijah endang mensia baka kitai, iya bebendar besampi. Okay, struggle bebendar iya besampi. Ya, tang struggle ku aku tu tadi ah. Bebendar besampi ku aku tu mayuh terbagi kepada berapa nya mih. Kadang-kadang kitai tu besampi semua nama tu nya tang Tuhan nadai kaul nya pan ka disebut struggle. Dinya tadi tuan ngembuan kaul enggau Tuhan, Tuhan ninga utai ke tua tu udah ngelala Tuhan nya tadi. Tua besampi tua beamat-amat tua. Beamat-amat struggle tua ngembuan kaul nya manah. Tang aku udah diperatika aku ba dalam pengidup aku lebuh nuan nemu baka ni gaya Tuhan okay pengawa Tuhan tu baka ni iya ulih pejalai baka ni iya ulih ngerejaka pengawa iya ba dalam pengidup nuan iya udah ngereja ke nuan nemu baka ni asai utai nya. Nadai utai ke disebut struggle lah. Okay engka nya ba siku-siku orang nya enda sama okay tang ne nya enda ngawa. Tang ba aku empu Nadai struggle kitai laban kitai nemu kitai tu orang bekeni gaya deh dalam Tuhan deh. Orang ika nemu utai ku kitai au ambi ke banding. Ditu tu ulih mereti ke menyadi dalam Kristus. Ya ba senentang James bab lima 17 enggau 18 tu tadi. Ya, aku macha kitai. Elijah endang mensia baka kitai. Iya bebendar besampi minta hari enda ujan. Okey, aji peratika eh. Nyadi tu tadi enda ujan. Iya bebendar besampi ngambi hari nya tadi enda ujan ku iya. Nyadi eka ba satu Rajah 18 tadi, bab 18 ayat 41 datai 46, nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus iya ngasuh hari ujan. Okay, ngambi kitai nemu au laban aku enda tau nak madah ke rujukan tu penjelasan tu ngagai kitai semua. Ngambi kitai nemu au Elijah iya besampi ngambi ujan enda nurun. Enda nurun. Enda nya Elijah besampi baru ujan nya nurun. Ujan nya tetap nurun ya. Laban nama kebuah menyadi dalam Kristus? Lebuh kitai besampi au ti tuan meratika ba James bab lima ayat 15. Ya. Sampi ti disebut ngena pengarap deka ngeraika orang sakit. Tuhan deka ngeraika sida a lalu enti sida iya udah bedosa, dosa sida iya deka diampun. Allah Taala Tuhan kitai ninga ke jaku nuan. Asal nuan beduduk ba jaku iya. Bersatu kitai ke nya reti iya ti enda pia enggai nyadi. Amen. Sampi ti ngena nama ku iya sampi ti disebut ngena pengarap baka Elijah nya tadi. Iya deka ngerai ke orang sakit. Pengarap iya ukai semina aku pechaya aku deka ngereja ke tu utai tu deka nyadi. Lebuh nuan besampi, aku ngasai ke ba aku, iya ke amat disebut pengarap tu tadi. Pengidup baru udah diengkah ke ba dalam pengidup nuan. Pengidup lama nuan udah anchur, udah ditarit baru. Okay. Udah nadai agi ke nya tadi. Bisi bisi beza iya ditu menyadi dalam Kristus. Ya, bisi beza iya ditu. Pengidup nuan munyi ku orang berantakan. Reti nya tadi pengidup nuan nyu enda betul. Tang nuan ngembuan pengarap nya ka nyadi ka. Semua tu iya nya bekeni gaya tindakan Tuhan ngagai sampi kitai. Taja pen tua ngena pengarap pengidup tu udah enda betul. Sekeda nya tadi pengidup tua endang amat-amat udah diubah. Jaku tua semua udah diubah tua ngasai ke tu tua ngasai ke nya. Lebuh tua besampi nya tadi enggau pengarap nya tua besampi enggau nama enggau semua pengidup tua. Nya reti iya enda nyalah ke baka tua nemu kemaya tua nadai parai. Okay. 100% kala kena nuan besampi baka nya 100%. Okay. Aku enda nemu baka ni asai kita bala menyadi tang lebuh aku besampi 100% nya aku ulih ngasaika autoriti kumpu ti diberi Allah Taala nya tadi idup berasai iya. Tusah ku ka madah iya baka ni uhh kitai ka ngasaika iya. Tang lebuh utai nya nyadi ba nuan, nuan nemu ngasaika iya. Nya iya. Okay. Aku rindu maya aku besampi ke aunty ku nya. Iya ku udah lumpuh ke padah ku lama tu. Bebeza amat menyadi dalam Kristus ari kitai ba dalam gereja. Okay, aku enda nyalah ke sapa-sapa tang tu pengalaman aku empu enggau Tuhan. Bukai kitai ka bejaku sapa-sapa enda. Lain amat. Enti ba gereja nya tadi tua kadang-kadang semina ka nama nya enggau aktiviti tu aja dikumbai tu aktiviti dikumbai tu ngudah ke aja dikumbai ketua ne tadi keagamaan aja nadai kaul asal udah udah lah laban posisi tua begitu posisi tua baka nya tang maya iya ke bendar amat maya aku ngasai ke nya amat aku madah ngagai kitai baka ke aku tu menyadi dalam Kristus lima minit agi nadai begulai enggau sida iya. Lima minit agi aku tu didambi Tuhan. Pengasai ke disepi aku nya baka ke penudi amat aku betemu enggau kita bala menyadi. Reti nya aku nemu diri empu ku bekeni gaya udah nya agi. Okay. Aku merening mata iya. Aku besampi. Merening ku mata iya. Okay. Pintu mata rohani. Nama-nama utai ke dipeda kitai diserap masuk magang. Okay. Behati-hati jaga manah. Merening ku mata iya. Iya udah lemi. Aku nunjuk ngagai iya penuh enggau kuasa Roh Kudus. Pegila nuan deka angkat. Okay. Pegila nuan deka angkat ka aku. Bebengap meda aku munyi nya. Aku nyebut jaku pegila nuan deka angkat nya ukai baka aku ba dalam gereja, ukai baka aku begulai enggau orang sesebelah tauka kaban belayan saudara mara enda. Nyuka belai ai mata aku, aku nyebut munyi nya. Nama kebuah? Laban aku udah nganggap utai nya nyadi. Laban aku udah nemu Roh Kudus bekereja lalu utai nya deka nyadi pegila. Tua iya betentang mata menyadi dalam Kristus. Pegila baka ke nadai lumpuh agi iya. Baka ke nadai sakit iya. Selalu iya enti kitai bisi kena lumpuh tauka kena penyakit tu agi bisi uhh kesan ne enda baka enti tua pedis kaki au gerai meh kaki ku tu tang pejalai aku tu agi singit singit nya nadai lalu nyadi dalam Kristus okay nadai lalu tak nadai kala eh ke nya reti disebut tua amen nyadi lebuh kitai besampi nya munyi ku aku tu tadi au ba abis ati ba abis runding ba abis semengat nyadi. Kebuah sampi Elijah tu tadi ngembuan kuasa nemu kitai, arap kitai merati kia. Laban Elijah tu tadi nyadika perengka dikena Tuhan. Okay. Lalu Elijah tu tadi iya nya ngembuan kaul enggau Roh Kudus. Udah nya Elijah tu tadi kitai nemu menyadi dalam Kristus. Kitai tu ukai orang manah, orang bedosa. Elijah tu orang ti nesal ati sereta nyerah diri ngagai Tuhan. Okay. ngagai orang ke nempa iya, Allah Taala iya empu. Okay. Elijah tu tadi iya nya betuai ke Tuhan. Lalu Elijah tu iya ngenulu ke Tuhan ari semua utai ti kemisi iya. Mereti kitai. Nya mih nama kebuah sampi Elijah tu tadi au beberapa tu tadi. Ngembuan kuasa bisa ku kitai. Nyadi, nyadi dalam Kristus sampi kitai tu dituju ngagai nuan enggau aku. Sampi kitai ngembuan kuasa enti kitai nama? Tu aku ka madah ngagai kitai. Okay. Lebuh nuan enggau aku besatu dalam roh. Lebuh nuan enggau aku besatu dalam roh tu iya nya bersatu dalam runding, bersatu dalam peneka iya. Okay. Bersatu dalam peneka iya. Semaya tauka sereta jaku Tuhan. Ya. Bersatu tu tadi tua dalam siti line enggau iya. Nemu nama mereti ti ku aku? Ari nama utai ke deka iya tua bersatu. Reti nya tua nyaut, reti nya tua uhh nitih, reti nya tua taluk bersatu enggau iya. Ya, mereti kitai. Nemu dua, aus ke kuasa Tuhan. Enti nuan mereti ke menyadi dalam Kristus, ya, laban tua deka meda kuasa Tuhan, tua rindu ke kuasa Tuhan. Ukai reti nya tadi tua begiga ke kuasa Tuhan dulu. Enda betul nya. Tua enda tau enda begiga ke orang ti ngembuan tauka sumber kuasa nya, Jesus Kristus. Ok, nya baru utai bukai nya nitih ke tua magang. Ke nya iya, nya prinsipal iya. Nemu dua tu tadi aus ke kuasa Tuhan. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda ngembuan pengingin aus ke kuasa iya. Aus ke kuasa iya reti nya tua ngelala iya. Iya tetap bekerja. Amen. Ukai orang sengapa menyadi dalam Kristus. Roh Kudus enda milih orang sengapa. Iya nemu sapa ke dipilih iya. Iya nemu sapa ke munsuh iya. Nemu iya. Nyadi enti tua mereti ke ba pemeri Roh Kudus, the gift of the Holy Spirit. Okay, Tuan nama nuan ka menyadi dalam Kristus enti nuan ka nuan enda tau nak ngembuan pengingin ti tinggi ngagai utai nya. Pengingin ti tinggi ngagai pemeri Roh Kudus nya. Sekeda kita nyadi cikgu, sekeda kita nyadi prophet, sekeda kita nyadi tu, sekeda kita nyadi nya, sekeda kita nyadi tu. Pinta meh enggau pengingin ti tinggi Allah Taala kitai tetap meri. Enda ibuh iya ka meri ni bagi nya dia, iya tetap meri. Nuan minta tu enti enda pinta nuan nya diberi iya, utai bukai ke diberi ke nuan tetap diberi iya. Amen. Ba satu Korintus bab 14 ayat satu pemeri Roh Kudus. Minta enggau pengingin ko iya dia. Amen. Jadi nemu tiga iya nya identiti tauka autoriti tua di dalam pengawa Tuhan. Tua enda tau enda nemu. Nemu empat, tua enda tau enda nyerahka diri empu ngagai iya. Baru nuan ulih meda pengawa ajih kuasa Tuhan ba depan mata nuan. Baru nuan nemu bekeni asai ke nyadi perengka dikena Tuhan dalam sampi. Dalam share the word of God ngagai orang bukai dalam pengawa Tuhan baru nuan ngasai ke perubahan dalam idup yes deka nyadi ukai if ukai jika nuan ngereja ke tu utai nya tetap nyadi nya iya prinsip iya ukai jika-jika ukai moga-moga nadai dalam Tuhan nadai reti jaku nya. Tau? Nadai perkataan nya. Yes or no. Nuan nitih ke aku, nuan bulih tu? Yes. Nuan nitih ke aku, nuan deka meda tu? Yes. Nuan enda nitih ke aku, nuan nulak aku? No. Kin tunga nuan. Yes or no. Kenya aja Allah Taala kitai tu nyamai. Amen. Nya meh enti nuan ka nyadi orang manah. Manah nitih ke Tuhan. Nyadi dalam Kristus. Kitai tu ukai ka bejal tauka maksa orang ke nya pengawa Roh Kudus. Tuan ngerejaka pengawa tu ti udah diengkahka Allah Taala ngena pemeri Roh Kudus. Tuan ngerejaka pengawa iya nitihka pemeri Roh Kudus. Iya ba aku, aku udah nemu keni gaya. Ngagai kitai semua menyadi dalam Kristus tetap ngembuan pelayanan masing-masing. Amen. Nitihka meh uhh pelayanan nuan nitihka pemeri Roh Kudus. Enti nadai kitai mesti ka minta enggau pengingin. Amen. Dini-dini endur nuan besampi meh. Dini-dini endur nuan mimit mayuh jaku Tuhan disebut ngagai orang bukai nya nyadika jambatan. Okay. Nya enda nyalah tuan nanam benih mimit ngagai iya. Nuan nyediaka tanah, aku nyediaka benih. Siku nyediaka ai. Bah sapa ke ngidup nya deh? Allah Taala ti ngidup. Bah sapa ke bekuasa deh? Allah Taala bekuasa Tuhan kitai. Reti nama utai ke aku menyadi dalam Kristus? Aku percaya sekeda kita ngembuan pemeri Roh Kudus lalu aku percaya sekeda kita tetap aus ngagai Tuhan. Anang enda aus okay. Mesti aus ngagai jaku Tuhan. Amen. Terima kasih ngagai semua kitai ti udah uhh meda video tu tauka share video tu, like video tu, subscribe video tu. Aku nemu bisi sekeda kita menyadi dalam Kristus rindu ninga jaku Tuhan. Amen. Aku ditu semina madahka nama utai ke udah dipadahka ba dalam jaku Tuhan ngagai kitai. Amen. Laban bisi sekeda nya udah nyadi baku, nyadi aku enda tau nak madah. Okay, kesaksian pasal pengawa Tuhan ti udah dipeda aku dalam pengidup aku. Nya meh dipadah aku ngagai kitai semua. Amen. Nuan diberkat, aku diberkat. Tegap dalam pengarap. Shalom. Temu baru kitai.